Lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan berlumpur. Rainbow color, sangat berlumpur sekali ya. Ayo kita angkut semua mainannya, nanti kita bersihkan. Wow, ada yellow color, blue color. Wow, seperti superhero. Widih, pink color, mantul. Yang ini apa ya? Wow, sangat besar sekali. Sangat keren sepertinya. Hewan berkaki 4. Widih, seperti T-Rex ya. Wow, mantul. Keren-keren sepertinya. Yang ini seperti unta. Wow, seperti anomali ya. Ayo kita angkut semua mainannya, nanti kita cuci bersih. Ini mainan terakhir teman-teman, ayo kita angkut. Mainannya sudah habis, saatnya kita cari air bersih. Airnya sudah ada guys. Let's go, kita cuci mainannya ya. Yang pertama green color. Ternyata seekor kerbau. Sangat keren sekali. Wow, lihat teman, ini hewan apa ya? Ternyata aligator. So amazing. Next, hewan apa ini ya? Sangat besar, keren sepertinya. Keluarlah seekor naga. Amazing, sangat keren sekali. Wow, lihat teman, ini apa ya? Sangat kotor sekali. Wow, ternyata seekor unta. Kocak sih. Selanjutnya ada main apa lagi ini? Seperti anomali. Wow, ternyata balerina lololo. So beautiful. Next, ada hewan apa ini ya? Seperti ayam. Ya, benar sekali, ayam. Ayam jago. Wow, seperti superhero. Muncullah Kapten Amerika. So cool, sangat keren sekali. Wow, ini hewan apa? Sangat lucu sepertinya. Ternyata seekor kelinci. Sakit tidak, bangun kelinci. Lompat kelinci, lompat. So cute, sangat lucu sekali ya. Widih, seperti anomali. Ternyata pot hotspot. Shelter! Oh, that's cool! Wi-Fi? Gokil sih. Next, ada hewan apa ini ya? Seperti T-Rex. Wadidaw, ternyata seekor T-Rex. T-Rex, T-Rex, dinosaurs. T-Rex, T-Rex, dinosaurs. Kocak sih. Selanjutnya ada main apa lagi ini ya? Sangat lucu. Ternyata seekor lumba-lumba. So cute, sangat menggemaskan.
Wow, ini mainan terakhir teman-teman. Apa kira-kira? Ternyata seekor harimau. Sangat menyeramkan ya. Mainannya sudah habis, sudah terjadi semua. Terima kasih, bye-bye. Jangan lupa subscribe.